Hello guys, haino lamsogo norokno ani mini vlog o, hinkhe norok to ani title o no saimani thangana, hinkhe haiphano ang sari sumano chwng tak thangwi tongo Sokontala market o, hinkhe kisa manwi nainani hinwi chwng tabuk V-Mart o hablaikha, hinkhe nai naigena ang naimano manwi mada man, hinkhe chwng yang tabuk thangwi nai tonglaio, phiyaba ang naimano manwi maya, yang waisa yang waisa guriwi nai tonglaio, hinkhe oro maya wngwi chwng thanglaikha M Bazar o, hinkhe M Bazar o mada mano naigrana, hinkhe norokbo nai tongdi haikheno ani video no. Hinkhe ang naimani manwi naituk se naituk maya wngwi koyekta kurti naikha, amsai sitra sitra ang choice wngjaya ta, buikhe to naithokjagwi phano mano, but ang naithokjaya hinkhe kaisa yellow colour naithokjakha, haiphano amswk bwkhani mote wngjakliya, hinkhe haini bagwi naliya, hinkhe onyo manwi nai tongkha, hinkhe ani dol khebo camera chago, hinkhe camera yang waisa yang waisa chagwi tongo bini jora twibo, hinkhe aro bo maya wngwi chwng tola ongkhorwi phaikha, hinkhe yango tabuk amani bagwi nighty nai tongo, hinkhe amani bagwi nighty duita namani yagulo. Chwng haino Rajbari o kisa beraina hinwi hapkha dol bai kwnwi no, hinkhe achuk tonglai, hinkhe tini vlog bo aswkno se naijak nono, tata bye bye.